Puilano Haping TV naitongnai joto khapang takhuk tei bukhuk chwngno haino hai chini Haping TV ni koktwma o tini jotono lamsogo koktwma rok wngkha. Thangnai 14 tarik buisoni salmari o takhuk Soronjit Debbarmani bumani buisoni mai khlai ri tongmani jorao takhuk Soronjit Debbarmani bihik bokhorok saui tongo hwnwi bithi painani hwnwi dogano thangmani jorao phiyaba nogo kiphilwi phailiya takhuk Soronjit Debbarmani bihik bukhuk Bhagapati Debbarma. Phiyaba tabuk koktwmani bisingtwi saimankha, "Ta rutuk sidi ano, ang Bengaluru phai sokpaikha," hwnwi takhuk Soronjit Debbarmano bukhuk Bhagapati Debbarma phone khai saharmani bwsaino. Phiyaba tabuk Champawar PS o misindari khlaikha kwmaui thangmanino twiwi takhuk Soronjit Debbarma. Takhuk Soronjit Debbarmani kami wngkha Tulasikor Ramdewan kaming. Bihikni kami wngkha Bisiram Sipai Munda Bostini bihikni kami hwnkhe. Phiyaba takhuk Soronjit Debbarma bai bihik Bhagapati Debbarma bai kwnwi hamjak laiwino kaijak laimani, kwnwi khumala rangchakni kanlaiwi borok kwnwino sa manlaiwi borok nukhung khalai tongmani. Phiyaba tabuk bwsa kwlwino yakarwi, bwsa okrano yakarwi, tabuk bwsa kwrwino yakarwi, nukhung yakarwi tabuk kubuni chwla bai thangkha hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Phiyaba bwsai takhuk Soronjit Debbarma bihik Bhagapatino koikha, "Nogo kiphilwi sokpaidi, tai je nugwi tongnai kha gwnang Tiprasa rok nugwi tongkha hinkhe Bengaluru phano wngthu, Tripura haste phano wngthu, nugwi tongkha hinkhe kokduk bai kwrwngwi phone khai sahardi," hinwi takhuk Soronjit Debbarma lukurokno koikha. Khwnai naidi bini buma buphasongbo tamo saka tai bwsai tamo saka. Naitongdi Haping TV ni bisingtwi o mangpilino. Saka de nwng tini Champa thana o phaimani karon tamungwi phaikha, nwng tamungwi misindari khlai nangkha nini bihikni mungwi? Abo misindari khaima karon hwnkhe, 14 tarik, bisoni din. Hwnkhe ani ma bo taklai thwimani biso charimani ma khlai rilaikha. Nogo no tongo aphuru. Are pore khe hwnkhe sarigo khai koto mai khlai rikhe nwnglai chalai wngo. Hwnkhe ang bo nwng tongo. Plus bo aphuru khe nwngya. Agi bo bisi nwngthaiya. Khopsa khopsa rok nwngo. Hwnkhe are pore khe bo bokhorok sajago hinwi bithi nahana hinwi sao. Hwnkhe bithi nahana hinwi sakha hwnkhe to thik ase, bithi nai phaidi bisi chaliya ba. Hwnkhe thangkha, thangmani pore hwnkhe, adha ghonta rok wngkhana phone khainaimani switch off. Hwnkhe teisa call khaikha switch off. Tin char bar call khaikha sakha pho. Asa sanja da rang 500 uthumna to nogo si nini bwkrajwkni ma khlai ri tongwi. Adirok hinwi sakha to 500 rang nangkho uthumna hinta. Hwnkhe are boni pore khai borok bai malaikha, malailiya, are pore khai ang call khai horkha dasi songno. Borok mela thalaina kok. Thalaimani pore khai chini borok no nukha kisa koi chai thaka. Tapore ang khama digini thango hinwi sao. Tak hostel iko agi stand kwcham digi ta. Hwnkhe are pore khai, aboni pore khai naitugma naitugma maliya. Hwnkhe are pore khai onek naithokha, naitugma naitugma maya hwnkhe nogo phaikha ang. Erpore ayang janokha. Janokmani pore khe, are pore khe kunu phone switch off mang ekdom uanakha. Are pore khe, phone phailiya, man maliya, switch off wngkha bo tei tamo khaina ba, nogo ma phaisinai bele. Aboni pore khai ang uana chinta wngmang hosa thuliya. Are pore khai phungni wngtwi aichuk 4:49 o ano call khai rw ani wife ta. Hwnkhe bo sao ang Bengaluru sokpaikha, nwng ta naitukdi, atirok sata. Bengaluru sabai thango hwn nwng saimankha? Bengaluru sabai thangkha bolte je aini bo call khainaimani switch off, yang bo switch off. Hwnkhe aborok kisa his wng thangkha ani ta. Ayang bo switch off, yang bo switch off. Hwnkhe tabuk nini bihik nono yakarwino kubuni chwla bai thangkha hinwi nwng uansukha? Uansukha. Hwnkhe tabuk nini bihik no nwng bobo hai khe manani muchung? Bobo hai khe mana muchung plus je ani je Tiprasa takhuk rokno je Bangalore tong tongnai ani takhuk Tiprasa Bangalore Tiprasa team rokno koiro. Borok jephuru phano thangkha hwnkhe, ang mobile number rinai, photo click rohornai, chwlani bo rohornai, bwrwini bo rohornai, chwlani khe to hoite wngkha kwrwi, photo sobi kaham khe maya, bini document rok tongo ani yago agini hoiteno, hwnkhe sinima bo tongo, kumui no kwlaio. Hwnkhe aro bisingo miya phaikha je bini nokni family ni borok rok, ani nogo 20-25 jona rok. Ano swng phaikha, nwng agini hoite agi wngkha da man, dis da man, wngkha man. Bwsaini sikango borok ang wngtwi wngo, wngtwi sogo, bahai khe sana ba. Nijini bwsaini gana khe to bo kaham khe tongnai bwle. Gare pore khe agi kisa borok kok banglai khe pho, walai khe pho, apra tin nong borok rok paikha omok somo. Ang o somoi khe ang proof maya hwnkhe ba ang bwdwi khe ba ani bihikno bo majra ri. Click rohornai, chwlani bo rohornai, bwrwini bo rohornai, chwlani khe to hoite wngkha kwrwi, photo sobi kaham khe maya, bini document rok tongo ani yago agini hoiteno, hwnkhe sinima bo tongo, kumui no kwlaio. Hwnkhe aro bisingo miya phaikha je bini nokni family ni borok rok, ani nogo 20-25 jona rok. Ano swng phaikha, nwng agini hoite agi wngkha da man, dis da man, wngkha man. Bwsaini sikango borok ang wngtwi wngo, wngtwi sogo, bahai khe sana ba. Nijini bwsaini gana khe to bo kaham khe tongnai bwle. Gare pore khe agi kisa borok kok banglai khe pho, walai khe pho, apra tin nong borok rok paikha omok somo. Ang o somoi khe ang proof maya hwnkhe ba ang bwdwi khe ba ani bihikno bo majra ri mano ba. Hwnkhe nini bihik je nokni ongkhor thangphuru nokni rang puisa rok twlang da thang? Rang puisa bolte rang khai tongo account o. Bwswk rok twlangjakna? Prai 21-22 rok. 22,000. Hwnkhe abo to bo withdraw khaikha hwnkhe anoro SMS phaio, tabuk withdraw khaiya kho rang no khai. Hwnkhe anoro SMS phai ta withdraw khaikha. Je Bengaluru Tiprasa team ang je koihoro norokno je jaga o mangnwi je jaga phano thangtung romwi tonidi, aphuru ano sahordi. Nini mobile number khai? Ani mobile number 9233626243. Hwnkhe tei kaisa number hwnkhe 6009793325. Nini nok hwnkhe boro? Ani kami hwnkhe Tulaisikor, Tulaisikor Ramdevan Chukpara. Hwnkhe nini bihikni para hwnkhe? Ani bihikni para hwnkhe Bisram Sipai Munda Busti. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Soronjoy Debbarma. Nini bihikni khe? Si Bhogopati Debbarma. Do. Hwnkhe nwng tabuk nini bihikno je nugwi tongnai, hwnkhe tabuk nwng mana muchungo tai lukurokno koyo, nini kokdugo sahana bagwi. Ani je jaga ani family ni je nuk tongnai rok, je nugwi tongnai rok, mo channel no naiwi. Je kheno ani kokduk number o phone khai sabai jadi, borokno kisa romwi phano toni jadi. Erpore kokduk ni pore ang tam khaino khaiya, ang norok bai kwrwngnai. Sakade kaka nini je sajwk kwmawi thangmani, tamo wngwi kwmakha ba bo din kwma? Ano sajwk ang khai to Poschim Rajnagar, hwnkhe ang tak tongmo khai Munda Bosti para do. Hingke ang sajwk no to kai rohorkha. Kai rohorkha hingke to borok walai bulai toklai bo kwrwi. Tar mane hingke o ang chamaijwk chamai thwibaikha. Buisor mai khlai bok rwlaio. Hingke ang bo ani yango sala thwijak, buisor mai khlai bok rwlaio. Hingke ang bo ani yango sala thwijak, buisor mai khlai rimani, bok nimontron khaikha ang thangmaliya. Hingke bong buisor mai khlai rilai chalaio nunglaio koto kisu, takhuk bukhuk kurum kuthum khlai. Hingke aron bisingo bithi paina hi ongkhor thangmani, bokhorok sao hi bithi paina hi ongkhor thangmani tei nogo kiphil phailiya. Nini sajwk? Ani bwsajwk. Hingke chwla bai thangkha, bwrwi bai thangkha, buptwi bo obosthai thangkha ang bo saimaliya. Hingke ang nok bo hachal bwlwi. Hingke gana hingke le kok bo ang tei kisa cherwi borok bwtwi tamo aswk bisoi ang naiman khamu. Hingke tar mane thangkha, thangkha to thangkha, thangkha thik. Haiphano bini bwsa bwtwini jala jontronai ang tabuk ani bwsajwkno khai to iko ani chamri sano bo sungjak. Hingke do amtwi to gilaman thanai tongo, hingke o cherairokni bagwi khairima singsani bagwi bok bo iko rutuknani prostuti, hingke ano bo swngkha baba tam khainani media saraknai rutuk tumnai, hingke rutuk tukha hingke nok kaham kwrwng khai nogo tonglaina da, hingke tonina da, hingke toninani. Hingke ang bo saka, hingke tonina hingke ba, rutuk nahardi, toniliya hingke bo ta rutuk sidi, bo jekha ba ang bwsajwk liya, ongkhor thangkha, thwiban thang situn hinwi ang bwsa mari no kok thaisa ma saka. Hingke tabuk je somaj dopha o mo hai je khalai bilai wngmano kwma laimani no tei nwng kaisa okora wngwi tamo sanai kaka? O, kaka abo mo khalai bilai tongmo ekta ruk. Asta Sara prithibi Bharat, Bharat bisingno obo hai wngwi tei kaisani bihik bai bo tei kaisani bwsai thangkha, tei kaisani bihik bai bo tei kaisani bwsai thangkha. Taile jodi phirogwi phainai khai to phaisinai, phailiya khai to tei phailiya, moto to ruk khai siterano. Sanghatik chaya. Tabuk joto nini bwsajwkno thwi thangkha da hin khna, naki ba chwla bai thango hin da khna, naki ba nokni ongkhorwi kubunni jagao samung tang tongo hin da khna, tamrok khnakha? Thwi thangkha hinwi khnaya. Hinkhe tabuk o dare pase tongnairok bo kisa bongthani aswk process, bisarito babe khobor tong maya kho. Mayani bisingtwi hinkhe aro je kwmajaknai, bwsai kwmajaknai bwrwirok bo bong nogo, bongni nukhungo phai thang paimani kok. Hinkhe abo bai da thangkha, abo bai bo thangkha, jeti kwrwi kha, bini bo kwrwi kha, hinkhe ani bwsajwk bo kwrwi kha, hinkhe obo hai obosta ta. Nini mung khe tamo kaka? Ani mung khe Suran Kumar. Para hinkhe? Para Muna Bosti. Poschim Rajnagar. Hinkhe nini bwsajwkni mung khe? Bhagopati. Debbarma. Debbarma. Hinkhe norok thana rogo misindari de khlaikha? Thana o miya chwlasa bai thanglai phaikha. Hinkhe thana FIR khainani hinkhe thanani wngorok saka. Hinkhe nokni photo rok akorok tubdi. Erpore hinkhe chinta dhara khlailaino a kokta. Hinkhe tini teisa thangwi 10ta ba 11 digi thang malainang kok. Thana o? Thana o, thana rok sahalta. Bo thana o rikha norok abo? Ari ko chini Champua PS ta. Oh, do.